Yesu, turagushima Yesu ko waduhaye. Yesu, waravuze ngo ubwo utimanya umwana wawe Yesu, wabura ute kumuduhana n'ibindi byose. Izina ryawe rishigwe hejuru Mwami, mutanga bugingo, nyiri butungane. Ni wowe Mana yo kwizerwa no kwiringirwa. Muri uyu mugoroba hari ubuzima bwohindura icyerekezo, hari ubuzima bwogirira umusaruro ubwami bwawe uhereye uyu munsi. Mwami Yesu, Mwami Yesu we, umugaragu wawe agiye kuvuga ijambo ryawe rirakomeye tiryumvikana. Niko ijambo ryawe rimbwira ngo bamwe bazorisitaraho bagwe, ariko abandi bazorikomerera. Muri aya masaha ijambo ryawe ridukomeze Yesu. Himbazwa Mana yacu, uduhe kukwizera nyabyo, uduhe kuva mu kureba kubigaragara, gukura amaso yacu ku materaniro ya bene wacu. Hariho ibihumbi byinshi biri kurimbuka. Iki nicyo gihe waduhamagariye. Benshi muri aba baravuze ngo nitugera hanze, bari imihigo bahize yo kugukorera, ariko baheze mu rungabangabo. Nyamara hariho benshi ijambo ryawe rizarimbwira ngo bazumva bate, hari ntawe ubabwiye. Bazabwirwa bate, hari ntawe ubagezemo. Mana we, icyo duhagurukiriza bene wacu benshi kugira ngo bahindure isi. Isi iraturinze ngo tuvuge bakizwe. Isi iraturinze ngo bave mu bwigunge, kuko ijambo ryawe rimbwira ngo umucyo warabonetse. Umucyo ni Kristo. Reka tumurikire benshi kugira ngo isi yuzure icubahiro cyawe. Niko ijambo ryawe muri Zaburi hambwira ngo isi yuzure icubahiro cyawe n'umucyo wawe. Nitwe turiho, nitwe duhamagariwe. Mwami Yesu, duha inyota yo gukora ubushake bwawe. Ni mu izina rya Yesu dusenze, amen. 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 Reka twongere dukomere Imana yacu amashyi menshi. Turashimira Imana. Imana iduhaye guhagarara hano muri iri torero kuri aka gatuti. Imana ishimwe. Si ubwa mbere, si ubwa kabiri, si ubwa gatatu, si n'ubwa nyuma. Tuzokomeza tuzi uko Imana izadushoboza. Tuzamurire Yesu icyubahiro. Ndashimira Imana ku bw'umukozi w'Imana twahuriye hano, ntitwaraganye, ariko muri gahunda y'Imana zari kuri agenda yayo ko twembi tuzaba hano. Sema amen. Ikindi naje ndashimira Imana kuri bene data Hope n'umugabo, sindamenye izina rye, ariko turashimira Imana ku byo yakoze. Bibiliya ivuga ngo mumwishimire gukomera kwayo kwinshi, ngo nimurangiza mwishimire iby'imbaraga yakoze. Sema amen. Hari iby'imbaraga Imana yakoze kuri iri torero. Imana yabatije andi maboko. Reka tuyizamure icyubahiro. Haleluya. Kuko hariya mu Efeso nkunda kubivuga ibice 3 umurongo wa 20. Bibiliya iravuga ngo ibasha gukora ibiruta ibyo dusaba ndetse n'ibyo twibwira, kuko imbaraga zayo zingana kandi zikorera muri twe. Sema amen. Tudatwaye umwanya, nahinduye sije ngeze hano. Nagombaga kuganira ku musirikare mwiza wa Kristo. Ko ni sije nari natekerejeho cyane. Ariko umutima wanemeje ngo tuganire namwe impamvu zituma dushima Imana. Sema amen. Kandi bihindukiye hano, nicaye hano, impamvu zidutera gushima Imana. Simbivuga umwanya munini. Reka nsabe abasomyi beza dufatikanye. Promesse n'abagaruke hano, arabizi ko tuze dukora niyo ngeze hano kenshi. Sema amen.
reka nsabe Pastor Fidele dufatikanye gusoma Samweli wa mbere igice cya mbere umurongo wa 2. Hanyuma undi aturebere Samweli wa mbere nyine igice cya mbere umurongo wa 3. Igice cya mbere umurongo wa 2. Yego. Hanyuma undi nawe niba hari undi cyangwa nimba ari wokomeza ni Samweli wa mbere kandi igice cya 3 umurongo wa 1. Nayo magambo nganira mu kanya gato. Kadusome. Samweli wa mbere igice cya mbere n'umurongo wa 2. Yego. Kandi yari afite abagore babiri. Umwe yitwaga Hana. Undi yitwaga Penina. Niwe wari ubyaye. Yego. Ariko Hana yari ingumba. Uwo mugabo yajaga ava mu mudugudu w'iwabo. Yego. Uko umwaka utashe. Yego. Akaja ishiro gusenga no gutambira Uwiteka Nyiringabo ibitambo. Amen. Amen. Ja ku gice cya 3 umurongo wa 1. Aho muri ico gitabo. Igice cya 3 umurongo wa 1. Yego. Igice cya 3 umurongo wa 1 ijambo ry'Imana navuze ngo yego. Uwo mwana Samweli yakoreraga Uwiteka imbere ya Eli. Yego. Kandi muri iyo minsi ijambo ry'Imana ryari ingume muri Isiraheli. Ntakwerekwa kwari kweruye. Yego. Ico gihe Eli yari atangiye guhuma. Atakibona. Bukeye mu maryama. Yego. Aja ku buriri bwe. Itara ry'Imana ryari ritarazima. Yego. Kandi Samweli yari aryamye mu rusengero rw'Uwiteka. Rekera aho ngaho. Imana igumugisha. Amen. Soma igice cya 2 umurongo wa 1. Igice cya 2 umurongo wa 1. Maze Hana. Ijambo ry'Imana navuze ngo maze Hana arasenga ati. Mwumva isengesho rya Hana. Umutima wanje wishimire Uwiteka. Umutima wanje wishimire Uwiteka. Ihembe ryanje rishirwe hejuru n'Uwiteka. Akanwa kanje kagukiye kubanzi banje. Akanwa kanje kagukiye kubanzi banje. Yego. Kuko nanejejwe n'agakiza kawe. Yego. Ntawera nk'Uwiteka. Kuko nta yindi mana itari wowe. Kandi nta gitare kimeze nk'Imana yacu. Reka dukomere Imana amashi. Haleluya. Umukozi w'Imana yaganiriye numva arasa n'uhaye byose ibintu byinshi biri muri jewe. Inshingano z'umwuka wera ku buzima bwacu. Sanga umwuka wera hano narabiganiriye kenshi agira inshingano nyinshi kuri twe. Yabivuze ariko nanje nongeyeho ibindi. Ni umufasha, ni umurinzi, ni ikimenyetso kuri twe. Sema amen. Ahangaha Bibiliya itubwiye amakuru y'umugabo witwa Elukana n'abagore babiri yari yarashatse. Bibiliya ivuga ko yashatse Penina na Hana. Abo bagore bombi nibo bari abagore b'umugabo wari witwa Elukana. Hanyuma ngo umwe Bibiliya iravuga ngo Imana yo mu ijuru niyo ngo yashimye ngo kuziba Hana inda ibyara. Bituma ngo Hana atabyara. Ariko muri uko kutabyara mukeba we ngo havamo inshuro nyinshi zivuye kuri mukeba we. Sema amen. Tuzamuri Imana icyubahiro. Haleluya. Bibiliya iravuga ngo nyuma y'inshuro nyinshi za Penina, nyuma yo guseba kwinshi kwa Hana, Imana iza gutanga Samweli. Tumpe Bwana utukufu. Kuko Samweli yari mu mugambi w'Imana. Samweli ryari isezerano kuri Hana ko Imana izamuhereza umwana. Sema amen. Ariko Hana arihangana, arakomeza arasenga. Bibiliya irambwira ngo umunsi umwe, ndavuga makeya cyane uyu munsi. Sema amen. Bibiliya iravuga ngo umunsi umwe iyo bajaga bavuye i Rama bakaja gusenga ishiro. Bibiliya iravuga ngo aho hari haba umutambyi wari witwa Eli. Ariko
Imana yari yaramaze kugaya Eli. Sema amen. Imana yari yaramaze kugaya Eli, kuko Imana niyo yashatse ko Samweli avuka. Nyuma yo kuvuka kwa Samweli akazaba umusimbura wa Eli kuko ubutambyi. Sema amen. Bibiliya iravuga rero ngo Hana amaze kubyara Samweli, Hana ngo yabanje kuja gusenga, agira igihe baza baja ishiro baje gusenga, bakaja gusenga ngo buce Imana irabasubiza. Imana ngo ibahereza Samweli. Nyuma yo kubahereza umwana Samweli akiri mutoya, Bibiliya niko izimbwira ngo akiri muto Samweli ataracuka, akiri muto, umugabo we Elukana aramubwira ngo tugende tujane uyu mwana tuje gushima Imana, kuko yazirikanye neza aho Imana yamubahereye ko ariho bakwiriye kandi guhagarara bakayigarurira icyubahiro. Tumpe Bwana utukufu. Haleluya. Hanyuma ngo Ana asubiza Elukana aya magambo, aramubwira ngo ntabwo ubu nyine nogenda umwana ataracuka, ngo kuko nimujana sinzongera kandi kumugarura. Indahiro narahiye Uwiteka, navuze ko azaba mu nzu y'Uwiteka ibihe byose. Tumpe Bwana utukufu. Haleluya. Bibiliya irambwira ngo Samweli amaze gucuka, Hana ngo aramujana, afata ngo, Bibiliya irambwira ngo afata efa y'ifu sinzi icyo noyigereranya naco. Hanyuma ngo afata ngo n'amafizi 3, aragenda ngo aja gushimira Uwiteka, aravuga ngo iki nicyo nagusabye, uyu niwe nagusabye, nije wa mugore wahoraga imbere yawe, wari wuzuye amaganya n'agahinda, none waransubije, ngiki icyo wampaye. Samweli nanje nahize umuhigo ko zo muguturira akazaba mu nzu yawe ibihe byose. Sema amen. Ese iyo tuhaye duhiga imihigo dutekereza ko Imana izobikora, tuze tumara tukibuka kuyigarurira ishimwe bingana nuko twahize imihigo? Icyo ni ikibazo. Sema amen. Ese tuze twibuka gushima bingana nuko twasabye Imana? Sema amen. Bibiliya iravuga ngo Hana aje ishiro, aravuga ngo uyu niwe nagusabye, kandi uwo nagusabye niwe wambaye. Tumpe Bwana utukufu. Haleluya. Bibiliya irambwira ngo Samweli atangiye kuba umwana nyine ufite ubwenge, utangiye kumenya ibintu. Umunsi umwe ngo araryama, ararota, yirukira ngo yumva ijwi rimuhamagaye, yirukira ngo kuja kubaza Eli, kuko yari ataramenya gutandukanya ijwi ry'Imana n'ijwi ry'umuntu, yari ataramenya gutandukanya imvugo y'Imana n'imvugo y'abantu. Tumpe Bwana utukufu. Haleluya. Samweli ngo yitaba Eli ubwa mbere, aramubwira ngo karame mwami. Eli aramubwira ngo sinigeze nguhamagara. Samweli ngo asubira kuryama, aramubwira ngo subira kuryama. Aramwitaba ngo ubwa kabiri, ageze ngo ku rugenzi rwa 3, noneho ngo Eli aramubwira, Eli ngo yaragifiteho nk'amavuta y'Imana bukeye, aramubwira ngo noneho ryajwi n'iryongera kuguhamagara ngo uvuge ngo karame mwami wanje, kuko sinje uzoba uguhamagaye ahubwo n'Imana izoba iguhamagaye. Sema amen. Bibiliya iravuga ngo ubwa 3 Samweli aritaba, aravuga ngo karame mwami wa, umugaragu wawe ndi hano. Tumpe Bwana utukufu. Haleluya. Nyuma Bibiliya irambwira ngo Samweli Imana imwereka ibintu. Imana ngo imwereka ibintu igiye gukora, kuko Bibiliya iravuga ngo ngiye gukora ikintu gikomeye muri Isiraheli, abazocumva bose amatwi yabo ngo azacura injereri. Sema amen. Icyo ni Ikinyarwanda gisa n'ikigoyeho. Amatwi yabo, ikintu ngiye gukora, uzacumva wese amatwi yiwe azacura injereri. Kubera ihe mpamvu aravuga ngo ngiye gukora ikintu gikomeye mu nzu ya Eli. Tumpe Bwana utukufu. Kubera impamvu zihe, Imana iravuga ngo Eli yakoze ibintu bibi byangwa n'Uwiteka, abikorera hahera. Bibiliya ivuga ibyaha bene Eli bakoze kandi babikorera ku gicaniro. Ayo makuru turayazi. Imana iravuga ngo kubera ibyo nzakora ikintu gikomeye ku nzu ya Eli. Kandi Imana iravuga ngo icyaha cya Eli nticyotangirwa impongano. Icyaha cy'urugo rwa Eli nticyotangirwa impongano. Ntacyo tuma icyo cyaha kibabarirwa.
Imana yonyine niko yavuze. Tuzamuri Imana icyubahiro. Hallelujah. Sema amen. Imana iravuga ngo icyaha cya Eli na bene Eli ntikizotangirwa impongano. Bibiliya iravuga ngo abwira Samweli. Eli abwira Samweli ngo umbwire icyo Imana ikubwiye. Nutakimbwira Imana irabigohora ndetse bikabije. Sema amen. Samweli yari yatinye kubanza kumubwira. Arabanza agira ubwoba bwo kubwira Eli. Kuko Imana yari yamweretse ibintu bikomeye ku muryango wa Eli. Ariko Samweli aza kubimubwira. Amubwira ibyo Imana yavuze ku rugo rwiwe. Sema amen. Samweli yagiraga inshingano zitatu. Samweli yari umutambyi. Samweli akaba umuhanuzi. Samweli akongera akaba umucamanza muri Isiraheli. Sema amen. Umugabo w'Imana. Ndamukunda cyane. Tumupe Bwana watukufu. Hallelujah. Samweli Imana iramukoresha. Samweli niwe Imana yakoresheje wa munsi kuja kwimika umwami Dawudi. Imana iramubwira ngo genda uje kwa Yese. Hariho uwo natoranije uzaba umwami wa Isiraheli. Sema amen. Samweli icyo gihe yakoraga wenyine. Niwe wari bamenya bari bafite muri Isiraheli icyo gihe. Bibiliya irambwira ngo kandi igihe cya Sawuli ijambo ry'Imana, igihe cya Eli ijambo ry'Imana ngo ryari ingume muri Isiraheli. Ariko Samweli amaze kuboneka. Bwira mugenzi wawe ngo Samweli amaze kuboneka na Dawudi abari inyuma. Duhereze Imana icyubahiro. Hallelujah. Timuzi iby'Imana yakoze se? Imana yaramubwiye ngo ngushiriyeho ngo nitoranirije umwami kuko namaze kugaya Sawuli. Hari Imana yagiye igaya. Hari Imana yakoranye nabo kandi bayikoreye. Bakora mu myaka mikeya bafite amavuta yose. Ariko ngo buce Imana irabagaya bitewe n'imirimo mibi. Bibiliya iravuga ngo Sawuli nawe yakoze imyaka 3 neza. Ariko indi myaka yose Sawuli yamaze ku ngoma yakoze nabi. Imana ishaka umutsimbura rero. Dawudi aza gukora ibintu bikomeye muri Isiraheli. Ayo ni amakuru tuzi. Sema amen. Ariko icyo nshaka kugira ngo mbibuse bene data, uko tuzaduhiga imihigo tuzatwibuka gushima bingana nuko twasabye Imana igomba kudukorera. Sema amen. Kuko ibasha gukora ibiruta cyane ibyo tuyisaba. Ese imaze kubidukorera tuzatwibuka kugarukana amashimwe. Iriya hakurya mu Rwanda bagize systeme nziza nkunda cyane ivuga ngo nigarukana amashimwe. Tuze tugarukana amashimwe. Umukozi w'Imana niyavuye niko bizabigenderiye. Ibyo biterane ngira ngo bibaho. Byo kugarukana amashimwe. Bakibuka kandi gushima mureke mbabwire ntabwo ari ukuvuga gusa. Si ukuza hano ngo mvuge iby'Imana yakoze. Gushima biri mu buryo bwinshi. Ndashobora gushima mu bikorwa, mu maturo. Ngashima. Mureke mbabwire impamvu aya makuru ngiye kubabwira. Bibiliya ivuga amakuru muzi impamvu wa munsi Isaka atapfuye Ibrahimu ngo amushinje birangire. Murayizi? Impamvu yatumye Isaka adapfa wa munsi. Reka nivuge. Sema amen. Tuzamuri Imana icyubahiro. Hallelujah. Impamvu Isaka atapfuye wa munsi. Bibiliya iravuga ngo Ibrahimu yahuye n'umugabo witwa Melikisedeki. Ngo arangize afata icyacumi amutura ituro amuhereza icyacumi. Sema amen. Kandi ari muturira muri Yerusalemu kuko Bibiliya iravuga ngo Melikisedeki yari umwami w'i Salema. Siko Bibiliya ivuga pastor? Ni umwami w'i Salema. Hanyuma ngo bahurira ku musozi wa Moriya. Wa musozi bahuriyeho wa Moriya ni naho kandi yongeye kuzamuka na Isaka aje kwamutambira. Imana iravuga ngo kubw'ituro watanze wampaye rinkora ku mutima. Ntabwo Isaka uyu munsi yopfa. Tuzamuri Imana icyubahiro. Hallelujah. Isaka ntiyo bagipfuye ntibishoboka. Icyo nicyo cyasibije Isaka gupfa. Muzi impamvu? Hari igihe dutanga amaturo agasibiza ibyari kutubaho byose. Ibyari bidukurikiye byose. Impamvu zotuma dupfa uyu munsi zigasibira kubera ibikorwa twakoreye Imana byiza. Nimba abantu bahagarara bakavuga ngo ntibakaze batanga ibyacumi ko baribesha. Icyacumi nicyo cyagaruje Isaka wa munsi ntiyapfa. Tumpe Bwana utukufu. Hallelujah. Amen. Dufite impamvu zo gushima bene da.
Hana ngo yahoraga imbere ya Eli. Hari umunsi ngo Eli yigeze kumubwira ngo ariko wewe iri ni itsindwe ry'aya masaha, kera wowe urasinze 3:00 z'amanywa, uranyoye kera wasinze. Ana ngo aramubwira ngo sindi umugore w'ikigoryi. Dore Imana icyubahiro. Haleluya. Ana ngo aramubwira ngo njewe sindi umugore w'ikigoryi, ahubwo ngo ngira agahinda. Bibiri irambwira ngo ntiyaragisenga ijwi ngo ryumvikane, ahubwo ngo yagazanyeganyeza gusiminwa. Sema amen. Yagazanyeganyeza iminwa kubera ko ijwi ntiyarakigira imbaraga zo gusenga ku ijwi rirerire. Yanyeganyezaga iminwa kubera agahinda kari kuzuye muri we. Intimba n'agahinda byari muri we byo kubura umwana. Sema amen. Kandi umunsi umwe Elukana ngo aramubwira, tuzamuri Imana icyubahiro yemewe. Haleluya. Umunsi umwe ngo Elukana aramubwira ngo ariko sinkurutira abahungu 10, abana b'abahungu 10. Jewe Elukana ndakurutira abana b'abahungu 10. Bibiri irambwira ngo yagaza afata imigabane akayihereza ngo Penina, akayihango n'abahungu ba Penina, akayihango n'abakobwa ba Penina. Ariko ngo yagera kuri Hana ngo akamukubira akamuhereza imigabane 2, ngo kubera kuko yamukundaga cyane. Tumpe Bwana utukufu. Haleluya. Kubera ko yamukundaga cyane akamukubira akamuhereza imigabane 2, akamuha dabo mugani wabiki gihe. Akayihereza nde? Akayihereza Ana. Nubwo Ana atari yarabyaye, ariko Elukana yaramukunda. Sema amen. Ariko ngo umunsi umwe Imana iramubwira ngo icyo nakubwiye nzagisohoza. Imana imuhereza Samweli aragenda ngo amuturira Uwiteka, kandi ngo yamamusigayo. Aravuga ngo nukuri icyo nabwiye Uwiteka kwiriye kugisohoza. Samweli ngo yamagumiyo imyaka, ubuzima bwose bwa Samweli muzobaze yabaye gusa yagumye mu ihema ry'Imana. Tiyigeze aje hanze y'ihema ry'Imana, yagumye mu ihema ry'Imana, yagumye mu nzu y'Imana. Sema amen. Samweli yagumye ahera. Hari abakristo bari mu guhura n'utuntu duto cyane akamava mu byizerwa. Urugero ni ba Samweli ntibigeze batererana Uwiteka, kandi abagore nk'abahana icyo bahigiye Imana baragisohoje, kuko Imana ntizibeshe. Iyo ivuze biraba, iyo itegetse birakomera. Mureke tuzaduhigura icyo twahigiye Imana, tuzatugihigura. Ikindi tuzatwibuka kugarukana amashimwe mu gihe Imana iba yadusubije. Nimwakira ijambo ry'Imana. Amen. Nimba hakiri iminota nari nahamagaye umucuranzi, muze turirimbe. Yarangiye? Muhaguruke basi turirimbe indirimbo imwe tuvuge ngo Mana imbaraga zawe zirakomeye. Ngwino papa. Mana imbaraga zawe zirakomeye. Mana imbaraga zawe zirakomeye. Mana imbaraga zawe zirakomeye. Mana imbaraga zawe zirakomeye. Mana we, Mana imbaraga zawe zirakomeye. Mana imbaraga zawe zirakomeye. Mana we, imbaraga zawe zirakomeye. Mana imbaraga zawe Mana we, zirakomeye.
mubarikiwe sana. Arakoze umushumba, mukomere Imana amashyi. Tugeze mu mwanya mwiza wo gusoza, reka twiyegereze pastor ku matangazo. Karibu.